Duŋ ni ɣöö dee nɛy ti ŋuan ɛ guic ni ɣöö video dan ɛ ca yɔc jɛ dɔ̱ŋ dee ram mi jiääk i̱ dɔ̱ŋ kualɛ embarrass ni dho̱l ɛmɔ, ca embarrass ni dho̱l ɛmɔ. Wakɛ ci wakɛ nɛy diaal ɛ jɛn bi dho̱l ɛmɔ bi jɛ kän. Haleluya. Ɛ jɛn bi Bravo Kids ɛ jɛn bi jɛ kän ɔ, jɛn bi jɛ kän ɔ. Rɛy kä min ci gua̱n jiäkni ɛ ɣɔn ɛ ɣöö bɛ la̱thin. Kua pal ala mathin kä mat pal wun thin bä yɛn i̱ diaal ki ɣöö ca kɔn cɔl bä ni mi naan kɔn mana dapä diaal kɔn ji̱ pal a diaal. Ŋäc kɔn ɛ kä riet Kuɔth in ɣöö ciɛ jɔw nɛn i̱ diaal liŋkɛ. Haleluya. Ciɛ jɔw nɛn i̱ diaal liŋkɛ. Tëëkɛ jɔw tha̱a̱ŋ nath ca liŋkɛ, tëëkɛ jɔw tha̱a̱ŋ nath liŋkɛ. Tëëkɛ jɔw tha̱a̱ŋ nath rɔal kɛn ciɛ do̱th, ciɛ deeth. Kä tëëkɛ jɔw tha̱a̱ŋ nath liŋkɛ. Haleluya. Ami gɔaa mi rɛl gɔɔdɛ rɔɔdɛ. Haleluya. Holy. Ya. Kuäär Yecu Kritho liŋɛ jiöth nath tin cɔɔlɛ kä luth jɛ kä liak jɛ kɛ thuɔ̱k. Kuäär Yecu Kritho liŋɛ kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, lanɛ ruac yɔk kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk bä cia bi liŋ kɛ cä cär mi yɛ dee kac thin ɛlɔ̱ŋ. Ya. Kɛ kui̱c ɛmɔ dho̱l ɛ tɔt bä riɛkdɛ kä mɛ mɛ ci tuɔɔk mɛ cɛ la̱th thokdɛ kɛ jɛn that time. Ciɛ lat ni ɣöö thilɛ mi jäl kɔɔrɛ mi ca la̱th kɔɔrɛ kɛ ɣöö kɛn tekɛ rɛy music kä tekɛ rɛy gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee raan ŋa̱c thi̱n kä dɔ̱ŋ dee raan tekɛ lo̱o̱k. But at that time kɛ mi ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca la̱th thokdɛ, mi ca la̱th thokdɛ kä jɛn. La̱th rɛy pal kɛ ɣöö rɛp jiɛɛdɛ rɔɔdɛ kɛ di̱t. Kɛ wɛy in ci Kuoth ɛ nyoth rɛp jiɛɛdɛ rɔɔdɛ kɛ di̱t. Naŋɛ jɛ kɛ ɣöö derɛ dho̱l ɛmɔ yɔɔ derɛ wä käp. To the point derɛ nuäŋ mɛn lɛpdɛ kä derɛ muɔ̱n. Ɛ kɔn duŋ ti waŋ Kuɔth, waŋ kuäärä Kuɔth in cɛ min ci Kuoth ɛ nyuɔthä. Gua̱a̱th in cɛ la̱th thokdɛ cɛ lɛt ɛ la ɣöö la mi la raan ɛ lɛl la raan ɛ pa̱r, la raan ɛ pa̱r, la raan ɛ pa̱r. Until cɛ cop kä ɣöö ci dho̱l ci wi̱cdɛ cɛ kac nhial ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ nöŋ mɛndan bɛ lät ci ɛ go̱o̱p bɛ rɔɔdɛ, go̱o̱p ɛ puɔ̱nydɛ, go̱o̱p ɛ puɔ̱nydɛ gui̱cɛ kui̱c ɛmɛ kä gui̱cɛ kui̱c ɛmɛ. Kä yur rɔɔdɛ bɛ rɔɔdɛ lɛl ɛnɛnɛ. Haleluya. A waŋ kuäärä Kuɔth ɛmɛn guɛcɛ jɛ. Ɛmɛn mi ciek ɛn tɛmɛ bä. Waŋ kuäärä Kuɔth ŋotdɛ tëë thi̱n. Ciɛ ɣöö thilɛ mi ca la̱t kɔɔrɛ, ca duɔl la̱th kɔɔrɛ. Mi la yiëë muɔ̱th, mi la yiëë gua̱n jiäkni. Amen. Ba la̱th rɔ rɛy palä kɛ ɣöö thilɛ mi ci Kuoth ɛ dee luäŋ kɛ ɣöö derɛ lätni Kuoth Nhiali. Lo̱k i̱ cɛy-tan, la cɛy-tan ɛ gaakä. But cɛy-tan tëëkɛ luäŋ mi derɛ kuäär kɛ jɛ, mi derɛ yier ni duɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th tɔt, kɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɔ. Kuanɛ rɔ rɛy palä kɛ ɣöö ɛn wɛy ɛn nɛɛnɛ dho̱l ɛmɔ kɛ jɛ. Ɛmɛn mi cieŋ ɛ tɛmɛ te ruac thokdanɛ. It's not a good way. Amen. It's not a good way. Lɛlɛ dho̱l ala ɣöö derɛ käp ciɛ derɛ ya nuäŋɛ, derɛ muɔ̱n. Derɛ muɔ̱n kä derɛ thac ɛmɛn lɛpdɛ. Haleluya. But Kuoth Nhial tëëkɛ luäk, bɛ luäk bɛ nööŋ. Mi dee gat tɔt mɔ derɛ luäk kɛ gatdan mi gɔaa mi nhɔk kɔn mi cär yiëë gaat kɔn te nhɔk kɛn dee nhɔk kɔn kɛ dee te rɛy tɛkɔ. Haleluya. So ɛn mi cär kɛ nɔmɔ, gua̱n jiäkni ɛ gua̱n kacä wakɛ ci wakɛ na. Lotdɛ ɣöö bɛ gua̱n jiäkni bɛ jakä pel kä nyuɔth Kuoth a lar Kuoth ɛ tëë kɛɛl kɛ jɛ. Alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ. Lar Kuoth ɛ tëë kɛɛl kɛ jɛ. Kuoth cɛ ram mi ci cɛ ran ɛ päl ɛ pɛn. Gua̱a̱th in ŋi̱i̱c Kuoth kä lar Kuoth ɛ ti̱i̱ thi̱n ɛ cäŋ ci jiɛɛn ci te rɛy Kuoth ɛ cäŋ ti̱i̱ gua̱a̱th in ti̱i̱ thi̱n. Ŋot ɛ ŋäc Kuoth kɔc ɛ kɔn diaal. Cɛ lotdɛ ɣöö ci raan cɛc. Haleluya. Lotdɛ ɣöö Kuoth tekɛ kɔc lɔaac kɛ gatdɛ kɛ wɛy in dee gua̱n jiäkni ɛ naŋ thi̱n derɛ naŋ kä level mi ci kɔn ɛ go̱r. Kɛ gua̱n jiäkni kɔn ɛ ɣöö la na yakä. Amen. La na yakä kä la ja kec kɛ kä tëëdɛ nɛy ti la ji̱ Kuɔth ti la ji̱ pal. Tin pal kɛ thuɔ̱k tin luɔth kɛ ciötdɛ ce̱tkɛ min cɛ lar. Amen. Lotdɛ ɣöö kɔn manä dapä diaal lanɛ rɔ rɛy pal kɛ ɣöö gatdan mi gɔaa ɛmɛ no̱o̱ŋ ɛmɛ la lɛr ɛ kɔn. Ti la kɛ di̱t la kɛdɛ tɛth kɛ lɔc community kä tɛth kɛ lɔcdan. Tɛth kɛ lɔc gan kɔn la ran lɛn a li̱w bä kɛ tɔ̱ gua̱a̱th ɛ ci video ci ɛn. Haleluya. So thilɛ mi ŋa̱c alɔŋ about kui̱dɛ kua̱c jɛ gɔaa ni ciötdɛ bä lan a la da dhalɛ. Amen. But the Kuoth mɛ moc kɛ pual pua̱ny kɛnɛ ɣöö bɛ luɔc rɛy tɛkɛ dɛ bä gua̱n. Bi Kuoth bɛ gua̱n jiäkni bɛ moc kɛ buar kɛnɛ puc kɛ ɣöö ciɛ bi wä kä mɛn go̱o̱rɛ derɛ dho̱l level derɛ dho̱l ma la thi̱n ɛ level i̱ jiɛk. Haleluya. Kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛn cɛy-tan gua̱a̱th ɛn ani kɛ pal alɔŋ. Very easy kɛ ɣöö dee ji̱ attack. Amen. Derɛ ji̱ attack kɛ ɛn wɛy ɛn go̱o̱rɛ derɛ ji̱ attack kɛ jɛ. Duŋni ɣöö Kuäär Yecu Kritho. Gua̱a̱th ci na wak ci gua̱n jiäkni ci dee luäŋ kɛ ɣöö bi ji̱ attack. Haleluya. So tëëkɛ nɛy ti rɔɔdiɛn la̱th kɔɔrɛ lɔŋ a young man ti rɔɔdiɛn la̱th kɔɔrɛ. Amen. Ci nɛy ti ŋuan rɔɔdiɛn mat kɔɔrɛ ti ci duɔl kɛ kui̱ dhɔl a young man. Amen. Kuacɛ kui̱cɛ case ŋäcɛ jɛ ŋäcɛ kɛn case in dɛl rɔɔdɛ but Kuoth Nhial a jɛ la Kuoth. Jɛ la Kuoth a rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ kä jɛ la Kuoth a leny buɔ̱m ti diaal. Gaakɛ gua̱n jiäkni kä luɔyɛ jɔk a buar kɛnɛ kuc. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca pal kɛ ɣöö Kuäär Yecu Kritho Kuoth a rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ Kuoth a tekɛ tëk ran ci ma tëk ran mi jäl kɛ raan. Haleluya. Cɛ Kuoth Nhial ca thiec Kuoth puɔrä ca cɔl kɛ ɣöö Kuoth malä Kuoth tɛkɛ Kuoth tɛkɛ ran Kuoth yieen ran. Ca cɔl kɛ ɣöö ji̱n bi ben ji̱n Kuäär Yecu Kritho bɛ kän gatdu rɛy ba rɛy mac ɛn ɣɔn gua̱n jiäkni jɛ ɣöö dee la̱th thi̱n rɛy puɔ̱cä. Ɛn ɣɔn gua̱n jiäkni ɣöö dee gatdu dee raa kuany rɛy ɣɔaa. Ci cɔl ɔ Kuoth mac kɛ ɣöö ji̱n ber kuäär cieŋ nhial kɛnɛ piny. Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ber kär ŋa̱t di gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ gua̱a̱th tëë thi̱n Kuoth nhial kɛnɛ piny. No̱o̱ni luäk. No̱o̱ni luäk Kuäär Yecu Kritho lɛ ni mi gɛy naath ɛ ji̱n. Liakɛ ni puɔ̱ny tekɛ ciötdu min gɔaa. Haleluya. Kuoth nhial thilɛ ram mi la pälɛ pɛn kä thilɛ ram mi lo̱k ɛ kɔn diaal nhɔk ɛ kɔn. Nhɔk ɛ kɔn. Duŋni ɣöö bär tetdɛ di̱t tät Kuɔth. Di̱t tät Kuɔth. Derɛ ram mi ci ɣɔn ɛ ɣöö dee tëkdu ŋa̱r ŋa̱r derɛ luɔc jɔk ɛ buar kɛnɛ puɔ̱c kä derɛ jiök ɣöö ji̱n kuän kac jɛ. Kä kua ɣɔn kua lɛ col i̱di. Ɣɔn ca kulɛ lät kä raan min ɣɔn gua̱n ji̱n jɛ ɣöö derɛ la̱t di min derɛ lät kä ji̱ ku Kuoth ɛ lɛ col i̱di. Amen. Ku Kuoth ɛ lɛ col i̱di. Gua̱a̱th ɛn ci raan lät kä mi jiääk kä ci wä thol. Kiɛ cäŋ ciɛ ɣɔn bä ci ti̱i̱ ram mɔ ciɛ naŋ. Ɛŋu mi dee wä tuɔɔk kä ji̱ yɔ. Ca jɛ lar ɛ ɣöö yɛrɛ kɛ mɛn generation kar iku. Haleluya. Yɛrɛ jɛ mɛn generation kar iku ci ma puɔ̱nydu la jɛ wa kathɛ kä do̱r ɛn kulɛ wä dap kiɛ do̱r ɛ dɔ̱diɛn ɛn wi̱i̱ jäk. Akuna karasana. Lutdɛ ɣöö ɛn Kuäär Yecu Kritho la tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ɛ cut la tëëkɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛ ciɛ ɣɔn ɛ ɣöö bi raan yuɔth wi̱i̱ caarɛ kiɛ bi ɛ yuɔth gua̱a̱th ɛ ciɛ yuɔth thi̱n ɔ. La Kuoth la bëë la ram ma guic rɛy tëëkɛ min ɣɔn ni ɛ bi ɛ la̱th thi̱n. Ɛ walɛ cieŋ ca la̱th ɣɔn raan ɛ ɣöö derɛ la̱th gua̱a̱th jiääk. Amen. Bi Kuoth Nhial bɛ gatdɛ bɛ nyɔk ɛ käp kɛ guɛy in ci wakɛ kɔn kɔn nɛy diaal kɔn ma̱a̱th dhɔri diaal. Thilɛ mi bi jɛ jek ba la̱th rɔ rɛy palä ku nɛɛnɛ gua̱n jiäkni yɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛ thuɔ̱kdɛ. Yɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛ thuɔ̱kdɛ kä canɛ gua̱n jiäkni luɔc jɔk ɛ buar kɛnɛ puɔ̱c kɛ ɣöö gat ci kɔn wakɛ puc kɛ ɣöö nhɔk kɔnɛ. Amen. So canɛ la la̱th rɛy cio̱ŋni kɛ rɛy cio̱ŋni Kuɔth Nhial. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ la a ɣɔ̱a̱n ɛ ciök ku ji̱n Jesus, a nɛɛn ɛ ciök ku ji̱n Jesus, a ɣɔ̱a̱n ɛ ciök ku thi̱n. Mi lua̱a̱ŋ kä ciök ku guur puc kä buɔ̱ɔ̱mdu bɛ luäk. Haleluya. Buɔ̱m Kuɔth luäŋ a raan gua̱a̱th in ciök ku la̱th thi̱n. Gua̱a̱th in ciök ku ɣän thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛ kɛn kɔn diaal i̱ ciök kɔn wä rɛy Kuɔth. Tëë tha̱a̱ŋ kɔn wä ciök kɔn thi̱n kä bä kɛ raar, wä kɛ thi̱n kä wä kɛ raar. Haleluya. Duŋni ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö rɛy community ni mɛ, community mi cɔal i̱ community Nuääri. Ci Kuoth ci nyuuth thi̱n kä cɛ lääth thi̱n kɛ thuɔ̱k. Amen. Ni ɛn gua̱a̱th ɛ nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛ ci raan mi jiääk nɛn mi la raan Kuɔth kɛ waŋdɛ. Jiäkɛ jɛ, nikɛ nɛn kɛ jɛ. Haleluya. Yiëkɛ jɛ yur yɛ gua̱a̱th mi derɛ yur thi̱n. Ci Kuoth Nhial cɛ kɔn mi moc kɛ buar kɛnɛ puɔ̱c. So Kuoth Nhial wakɛ ci wakɛ kɔn nɔ. Bi kɔn ŋa̱c jɛ ɣöö tɔ kɔn kɛ Kuäär Yecu Kritho mi bi nyieny kɛ gua̱n jiäkni. Amen. Mi bi nyieny kɛ gua̱n jiäkni. Bɛ gua̱n jiäkni mɛ ca la̱th puɔ̱ny kɛ ɣöö ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö ram ɛ dee ji̱ wä yar kä ɣöö di̱t wä wi̱c ca räŋa. Ram ɛ dee ji̱ wä yar kä ɣöö di̱t wä wi̱c ca räŋa. A ram mi ŋäc ji̱ completely. Ŋäc tëkdu. Amen. Ŋäc jɛ tëkdu. Thilɛ raan mi dee ben baaŋ mi dee ji̱ ben yar. I̱ dhɛ ram mi lenyi. Mi lenyi kɛ mɛn guicɛ kä ji̱. Cɛ luäŋ kɛ jek. But bɛ guicɛ bɛ go̱r kä shortcut. Kä shortcut ca lät rɛy ro̱o̱l. Ni ɛn wɛy in te na thi̱n kä America ca shortcut ca lät. Haleluya. Shortcut mi ji̱n lät i̱ la riɛk ɛ jek i̱. Ɛmäni ɛ wɛy gua̱a̱th ɛn bi ram bi ɛ bä ba dhɔr ji̱n lät shortcut ɛ gua̱n jiäkni puɔ̱ny riɛk ɛ bɛ wä kä ji̱. Haleluya. So canɛ pal ko Kuoth Nhial ɛ yiëë tekä ran mɛ te yi tiee ran tiee ranä a luc jɔk kä gatdɛ kä gatdan. Amen. Ya. Go̱o̱r ni bä mɛn mɛ bä mɛ tɔt ba la bä mathin. Mɛn ca lät kä gatdan cäŋ tëëkɛ wɛy mi jiäk mi ca lät kɛ gua̱n jiäk ni ca lät kä wɛy jiäk puc kɛ gua̱n jiäk ni ci naar a dol kɛ kui̱dɛ. Amen. Ti lät nɔmɔ. But ɛn puɔ̱ny ɛn tuɔɔk kɛ wä bi mɛn an bɛ wä kä jɛ. Tëëkɛ mi cɛ math, mi cɛ math. Mi ca la thokdɛ ni cɛ wi̱cdɛ kam ni nhial ni. So kɛ gua̱a̱th ɛ maath ɛ yɛ thi̱n. Cu duɔ̱ɔ̱r ben ala ɣöö lɛlɛ yɛ ciɛ parɛ dee rɔ lɛlɛ dɛ ciɛ parɛ, ciɛ parɛ, ciɛ parɛ. Ɛn tiel ci puɔ̱ny wä. Nɔmɔ yɔ naŋɛ jɛ. Mi ci wee wi̱c gua̱a̱th ɛ ci Kuoth waŋdu lɛp wee tuth wee puɔ̱nydu ɣöö dee dho̱l ɛmɔ cupɛ kɛ ɣöö dee rɔ muɔ̱n. Cupɛ kɛ ɣöö nuäŋɛ jɛ mɛ lɛpdɛ thaacɛ jɛ.